Aku Alia Tala Fadila Syahrini, panggilannya Alia. Kuliahnya jurusan Teknik Mesin, angkatan 2016. Kalau misal orang-orang tuh biasanya mikirnya kayak ngebengkel lah, apalah gitu. Tapi sebenarnya tuh nggak gitu. Nah, kalau di teknik mesin tuh biasanya yang kita pelajarin tuh banyak. Kayak misal ada konversi energi, itu kayak misal termodinamika, perpindahan panas, mekanika fluida. Hal-hal yang kayak mendukung untuk membuat sesuatu gitu sih kalau menurutku ya. Biasanya nih ya, karena aku cewek, jadi kayak cewek teknik mesin gitu kan. Cuman kayak wah enak ya di teknik mesin, ceweknya dikit, pasti kayak dilindungin cowok-cowoknya gitu. Ya sebenarnya iya sih, maksudnya kayak enak itu banyak teman cowoknya. Ya tipikal sih, ada yang kayak enak untuk kita ngertinya, ada juga yang kayak kita butuh fokus tingkat tinggi gitu untuk ngertinya. Terus juga ada yang ngajarinnya tuh bisa benar-benar kayak pakai video, pakai apa segala macam. Jadi kita benar-benar gampang gitu ngertinya. Kalau di tahun pertama kan di TB tuh ada sistem yang TPB tuh. Jadi kita belajarnya kalkulus, fisika dasar, terus kimia dasar kayak gitu-gitu. Nah, terus di semester 2-nya itu mulai ada gambar teknik sama statika struktur. Jadi itu kita mulai belajar kayak ngitung tumpuan dan segala macam. Kalau tingkat 2-nya itu kan baru mulai dijurusin. Kalau udah masuk teknik mesin tuh mulai ada termodinamika. Terus habis gitu ada gambar mesin. Itu kita gambar yang kayak komponen kayak baut, katup, segala macam. Terus ada juga kinematika dinamika. Kalau tingkat 3 itu udah masih teori, tapi juga ada mulai ke aplikasinya gitu sih, karena tingkat 3 tuh mulai ada yang matkul perancangan. Terus yang tingkat 4 ini baru mulai kayak banyakan itu lebih ke aplikasi. Jadi misal ada nih matkul namanya aspek keberlanjutan teknik mesin. Jadi kayak kita belajar apa sih yang teknik mesin harus lakukan misal terhadap SDG. Susah banget buat survive sendirian, jadi kayak butuh teman-teman di sekitar gitu, karena akademiknya yang lumayan berat, terus kayak kegiatannya segala macam. Misal mau ujian nih minggu depan, nah kita kayak beberapa haminnya tuh udah kayak belajar bareng, tapi belajar barengnya beneran sampai nginep seminggu gitu. Jadi kayak misal pulang kayak cuman buat ganti baju, mandi segala macam, balik lagi belajar lagi. Kalau wisudaan tuh kayak keren banget gitu. Lalu sini TB tuh kayak yel-yelnya segala macam kayak gitu. Terus kayak kita biasanya yang rame banget, jadinya kayak wisudaan tuh kayak seru banget, ditunggu-tunggu sih menurutku. Peluang karir di teknik mesin tuh banyak. Jadi waktu aku KP kemarin tuh dibilangin kalau kamu teknik mesin, kalau jadi engineer tuh kamu bisa kemana-mana. Kayak pabrik mesin jahit itu pun juga perlu kan, bahkan pabrik makanan juga perlu teknik mesin. Tapi kalau teknik mesin tuh bukan yang jadi core-nya gitu. Misal pengolahan minyak kayak di Pertamina kemarin, itu tuh yang core-nya itu kan teknik kimia kayak gitu. Nah, teknik mesin tuh sebagai support. Jadi kayak kita nganalisis, kayak misalkan banyak banget pompa yang dipakai, pipa yang dipakai kan buat nyalurin. Nah itu kita nganalisis kayak kerusakannya, terus kayak pokoknya intinya menjaga biar mereka tuh nggak rusak dan prosesnya tuh tidak berhenti di pergedungan gitu. Maksudnya kayak orang mikir ini teknik sipil sama arsitektur. Nah itu juga bisa ada anak elektronya tentang kelistrikan segala macam. Terus kayak teknik mesin juga tentang pengairannya atau firefightingnya. Teknik mesin tuh pasti dibutuhkan gitu. Jadi nggak usah khawatir kalau masuk teknik mesin. Sebenarnya yang ditargetkan tuh kalau menurutku ya itu engineering feelingnya gitu sih. Kayak misal kita ngelihat sesuatu terus kayaknya ini ada yang nggak benar. Dulu awalnya pengennya masuk FTTM, terus kayak lama-lama mikir aku tuh pengennya apa sih sebenarnya. Jadi aku akhirnya kayak ngulik-ngulik sendiri gitu, ngulik YouTube atau kayak misal apa sih yang dipelajarin kayak gitu. Nah akhirnya udah mantep, jadi kayak emang dari SMA aku pengennya emang teknik mesin ITB gitu. Kalau menurut aku mantepin lagi dengan cara gimana? Dengan cara riset. Semakin kamu banyak tahu, semakin kamu siap dengan apa yang bakal dihadapin. Jadi kayak riset gak harus dari internet doang, gak harus dari buku doang, tapi kayak nanya kakak tingkat atau lihat-lihat YouTube segala macam. Terus kayak intinya lebih kenanya sih, dan informasi yang bakal kamu dapetin. Terus habis gitu juga jangan lupa buat lihat lagi ke dalam kamu, karena sebenarnya kayak aku pengen apa sih buat nanti ke depannya. Karena menurutku kuliah ini
benar-benar step yang bakalan mengerucutkan karir gitu. Union Masin Strong, Union Masin Strong, Union Masin Strong, solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever for Union Masin Strong. Asik. Oke, ada yang pengen kamu tambahin nggak? Tapi belum aku tanyain. Ininya semangat terus, jangan patah semangat. Apalagi kelas 3 SMA, ya emang suatu siklus kehidupan yang harus dihadapin. Tapi kayak kalau udah selesai, kamu akan menghadapi kehidupan perkuliahan yang akan lebih menarik lagi.